kuang adat di lembaga. Kalau balik ke cerita dun sana ambonan sama lasuk ko. Malu ambo menyebut nang kacau-kacau warna, tapi biarlah terpaksa dicarian jalannya. Kenapa nak kini ndak muah diatur? Kenapa nak kini ndak muah diajar? Kenapa nak kini ndak tepat waktu, ndak on time in time? On time. On time in time. Nyo on time in time lo cik leh. Bagus ndak? Karenanya lah ibu-ibu kaja makan kalaman. Ambil nasi sepiriang kamana bayi yang makan kalaman saja pandai berjalan tu. Baraka bodoh induk-induk kini ke. Ado anaknya nak mentua kuah, pasti anaknya madam. Ndak namuah di parantian tu. Bulia diuji. Minangkabau mendidik ndak asah kari makan pintu basao. Dia awak ndak bakaja anak kata oto ayahnya, bakaja anak kata hunda ayahnya. Kanda anak nan baturi ende orang kini mendidik. Kok leka kadang bisuak nang gadis-gadis nang bujang-bujang kau ingat-ingat tu. Mendidik anak kau saja kena makan, pintu tutup. Barangkali generasi kau generasi di atehinyo salah pakai pempes mah. Iya ndak? Bodoh ndak mama papa? Tanyuan ke mama ke papa tu lah kadang gini kau. Waktu mama ndak berasia pipis, ndak berasia cebok mali kalau dia mama laki Sarawai. Pasti jawabnya ndak. Kenapa anaknya nyuruh menyimpan ciri 2 jam sehari? Logika mama gini kok ndak jalan dah. Kalau mendidik Minangkabau itu dari sabalun nadoh, maka Minangkabau itu mendidik 3 bulan di kandungan ayah sabalun jatuh akarai ibu buruak jobayak lah tasure untuklah sudah sorang-sorang. Kita nan utang manapati nan pokok lai bau sao. Alun kawin ayah jo induk ledolah mulai orang mendidik. Ba man kau ulang mendidik. Kalau dia empang lawi kau banaiin Syria. Sudah Syria naik kau nak main bau 2 hari ketika sudah tu. Syria lah naik mayuang lah tawang lah dikata mak lah. Alangku lah mak wan. Kuah. Kalau ke baru mahang suat ko. Aduhnya lagi adek mamak jo ayah. Bain balon dan siupiak kau. Ko. Kini kan indah. Anak awak kakawin mana ku antanggal inyo mah. Ndak tantu rinyonya sedang datang bulan donyo sedang tanggal cantik nang ketujuh dinyo. Menurut hakikat kaji, kalau kadisarahan anak jo kalimah suci dengan khotbah nikah dan kalimah suci harus berasia. Berpuluh ribu di Padang ke sejak tahun 80 orang nikah datang bulan. Boleh dicek perkawinan ke pengadilan agama dete. 3 tahun sampai tahun, 5 tahun, 6 tahun paling lama carai. Boleh cek dete. Amba bisik-bisik tidak resmi penelitian amba mah. Kiranya gagal nikahnya lantaran datang bulannya. Barang tak selamat kepada dosonya taruh tiap hari ko. Jadi pendidikan kau tidak sekadar mendidik ngalah doko mengenang-angannya. Hebat jo nak kabau pada wak lain. Tidak tarago dianjanu ujung susu tu do nyo jilek dan anaknya tu mah. Tak ada orang mantan kepala kabau tu ke susu induaknya dah. Dia awak bertolong tu. Entah aku tidak bertolong. Tu mengkau manjo anak-anak kau. Induk-induk ke penutup pak. Banyak penutunya. Anak menangi hampir. Kalau berkali-kali kami ulang wak. Tapi dek basobok lo pertanyaan yang sama. Anak menangi kakinya bapilin. Anak menangi kainnya basah. Anak menangi makan minumnya lunado. Susu suuk kita. Anak menangi hanya lun mandi. Dah itu perkawanak dalam baduang menangisnya. Dek induk-induk nan dalang-dalang kini kau pak. Anak menanginya lagi buayan mah. Anak menangi kakinya bapilin lagi buayan. Nyo kicuh siang hari malam anak kau. Takui talua kangui, takui iko kano nyo sarang menyemuang kain. Kain kariang minyak kayu putih diminta anak, laba pilin kaki menangi. Abu ayam nyo nyo agi harma. Jadi kalian kalau masak kena kicuah namanya. Pantas mengicuah lah kadang orang tua-tua. Anak menangi alun mandi, biasanya kalau galak tinggi riseketek menangi anak. Baca lihat di induk sesuatu tu mah. Lepas 9 mandi endak kau. Mandi dulu.
Sata panca dari paru indua saja nan diminta anak sampai nyoba lia baraka pasti jo tangih kalau tertumbuh kendaknya. Itu kata tauhid, kata kaji itu. Tu mangkonyo awak di rahim ibu tu menyusu emputangan. Kalau lah gadis-gadis kuah minta pitih kaya kain duanya tak tumbuh kendaknya. Bantu sarabi kene kuah mukonyo sekali mah. Iyo semok sekali nyo mengambok tu. Hah? Iku kejadian. Dek karena lah pasai kanainan tadi. Malah adona lebih parah kalau awak di kampung-kampung kau anak basi siak nyurang. Dek menangis tiuk sanjo menangis arika maghrib. Aba balian dok dek induaknya mah bayar rantai jo banang penjono aba laki engka muncul anak tu mah. Naninda ado sama sekali nambah cucu engka anak. Lai punya pikiran awak beranak. Nauzubillah. Kain kari yang diminta anak, buayan dia gia. Pikirlah beliau. Karena magati ingat cenda. Ambo ampe anak mo nak do buai seorang lahiran. Hah? Iya. Dari siko turunnya teman ko anak ambo kan ndak anak induknya dah. Malayan induknya anak-anak ndak ayah kok. Awak apa kamu kan? Ndak perlu lo di galan dari siko. Tatkala berdempak sifat jamal ju sifat jalal antara ayah ju induk tubuh ayah tak goyang malompeknya dari balai-balai sansu kamarullah taruh kasurbi bantan karem ibunya tu mah. Si sampai hilang lah. Ambo yang punya anak. Tanyalah ke induknya kalau tidak percaya. Si anan tahu anyu surah induk nan tahu anaknya si anan di kandungnya. Tak tahunya orang lain kan tak tahu tu. Jadi kok perlu awak ulang-ulang balik, awak kunyah-kunyah balik. Lai batu awak mendidik go. Awak ndak berhasil cebok awak ndak talok lah ke Sarawak do. Anak disuruh 3 jam sehari pakai pempes. Basuruh pakai lemak pea. Dah lang awak kau lai jadi go atau terlalu berhasil. Iko perlu awak pikirkan ulang. Didikan Minangkabau. Dalam Minangkabau saja kaba makan pintu basao. Anggap pelo babui di makanan anak pintu basao. Supaya anak bisa dibatuai. Karehnya ngecek kain dua itu nyoayah dari lekang. Anak ni mah. Tapi kalau anak lah lapeh gini, memotong saja jonda suuk kida gua de andeh le. Kalau ndak sabar. Persoalan mengendarai kendaraan gua paling jelek untuk seluruh Indonesia Sumatera Barat lah. Sumatera Barat ya. Ambolah mau kelilingi dunia Indonesia gua apalagi luar negara lah ke Eropa ke Amerika mau. Anam paling buruk itu pengendara motor, mobil Sumatera Barat. Punya kesanan nak baik mau jauh orang gini. Pantas jadi topak tadi. Minang sana dolanya lah jadi kapau sesadanya betul. Kalau kapau kan sembarang lalu saja. Tapi hebat anjing yang lain. Kesal kancang-kancang awaknya ke malinteh, nyo tahan badannya supaya nak melinteh, tentu dia ke kecelakaan. Hah? Berhenti ya. Berhentinya, nyo ilaan tu. Mengalosohnya tu balik kau dia. Dilaannya awak tu. Tapi awak enggak. Watak ya nyo. Watak lah sulit awak menyabutnya. Memang kau gak karya, mula takut sawananya tadi mah. Lain tak bisa karya mak ngecek kau jawab ke produser KPH tadi. Lambok-lambok salah mak je. Tapi kenyataan hari ini kau yang terjadi gitu. Banyak falsafah nantakan doang di dalam itu. Ba'a mangkau rumah gadang membalakang jalan. Ba'a mangkau rumah gadang padang tonggaknya 6 baleh. Ba'a mangkau tonggak 20 Ba'a mangkau tonggak 20 ampe. Ba'a mangkau atoknya lantiak. Filosofi sadonyo tu mah. Bamakna sadonyo ndak ada ndak bamakna. Ba'a mangkau rumah orang padang kau serambinya pape. Sadonyo tu ada maknanya. Ndak bisa lo mau urai cek-cek gini doa. Dia waktu terbatas. Allah hacokna kode dari luar saja. Tadi ada lo nak kalalu. Ada nak kalalu mak. Ya. Jadi lalu sana yang rumah mandaki ke gunung Singgalang elok mandaki gunung Tanike kayu kalek sedang babungo. Kok dirantang cerita koyo yang namuh panjang elok dikumpan singkek dan biak sajo sagalo na paguno. Apola na paguno dek kita nambah samo tadi PIE jo kurenah tarati jumajilie. Ikoko banyak nanalah mulai hilang lah banyak mulai lupa lah banyak mulai habis.
bahwasanya tadi dari awal disampaikan dek makati Rasulullah diutus kamariko ke dunia nangko untuk memperbaiki akhlak tu kini lah mulai budak. Karena apa? Karena lah menyasah di laundry, cairan kimianya lah mulai banyak ikon nan terjadi kini. Untuk menjadi pegawai bank hanya sekadar selamat siang Bapak, yang bisa dibantu, KTP-nya ada. Itu kuliah sekolah 6 tahun. 3 bulan training. 2 tahun SD, 6 tahun SD, 3 tahun SMP, SMA, tambah S1, 3 bulan trainingnya. Cuma ngecek selamat siang Bapak, ada yang bisa dibantu? Oh nama Bapak syaratnya harus ini, silakan jemput pulang. Itu yang nambah tahun 3 bulan. Tapi menjadi induk, menjadi abak, menjadi mama, indah ado sekolah gini ledo. Urang mabini gini ndak melapor ke mama ledo. Nan nyusalan mama, na mama mau itu pulau nyusalan kau nakannya tak mengecek kawaden nawapo nang kawaden tunjuan. Artinya kini Allah tuduh menuduh, Allah tembak menembak. Allah tembak menembak. Kalau samo badatu ya badego, samo mati kedua. Itu Pak. Artinya di sana yang rumah marilah kita balik. Kalau mak kecek petang banagari. Karena kalimatnya adalah bana sase surui talangkah kembali pulangnya ke balabehyo. Ya. Babandi awak kanagari bana nan digarihan bersama. Bana nan digarihan kesamo. Kanagari mangana banagari nan bana. Namanya. Di lain sana yang di rumah kalau disabui sadola banyak nan tersingguang, banyak nan talantuang. Sabau kalau di dalam ilmu psikologi kok ya banyak sengenek membaca. Ternyata apa nan kita pakai akan menentukan watak. Kalau baju sirah apa sifatnya, kalau pakai baju oranye apa sifatnya, itu dalam ilmu psikologi lah ditentukan. Ternyata di Minangkabau filosofi tadi adoh. Wah mencari orang bajilbab pakai sarung ketat baju sampik bagi kilo jajok nak. Jajok, tapi banyak nak pakai. Itulah setan masing-masing dari kita. Lalu di sana, talantuan dek kanangnya tersinggung kada turun sentiang tolong dibelai lama, tolong ditahu kok kurang, tolong ditukuk. Dek umur nan baru setahun jagung, darah nan balun setempat pinang. Banyak nan salah. Kini kok mari bersama karena tugas kita dua ya Pak. Akimu salah atau zakah, dirikan salat, memberi. Ayah harus diberi dalam surah Al-Asr di kanan. Dak dore te dunia koro. Sadolah marugi illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Kecuali orang yang beriman, yang beriman tu saling manganan, saling bagian nasihat, sudah tu sabar. Maka cepak tadi. Bang guru na sabar kadang-kadang uri ya lah. Alapiu bu, cek ibunya lapie yo. Kau banyak salah. Ada sana orang Padang merantang Bandang alok digumpai tiket, dirantang nama panjang alok digumpai di singkek. Ambo aja nek coba kati undur diri lu, basabok kita balik di duduk baselo nan katibo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.